Ella no tiene ni idea de lo que es esto y nosotros tampoco. Mira estas pastillas. No sabemos qué es eso. No sabemos qué es eso y no podemos analizarlo en tal cantidad. Así que todo esto se entregará a la FDA. No, eso es lo que nos toca a nosotros. Así que todo esto se va, todo se va, todo se va. Ellos determinarán si está bien o no. Si no, lo más probable es que se incaute y se destruya. Fue una buena parada, fue un buen examen. Estamos intentando encontrar contrabando, estamos intentando encontrar cosas que no están permitidas en nuestro país. Y ella tenía muchas. Así que te vamos a dejar en libertad, vale. Así que la próxima vez ten más cuidado con lo que te llevas, vale. Es muy importante que la gente lo sepa. No traigas nada aquí que no